Эфирге сахасыры информационный бери студияға Оксана Устинова лебен бүгінгі береге. Айсы Николаев республика бағылығын әбәхінің толырачының ананына. Үйхә қалымыға қалам балығын еті ұсты күрар. Республика тұхынчағы сүстен тақсы культура нәхілесті бәті бары білдер. Күн бүгін етіні көруге стеге туық өле барары, қандық қалға бары. Дойду президент Владимир Путин яғынан бұстақ кәміне республика бағылығыны бәхінің толырачының Айсы Николаев ананна. Президент бұхарыта үрдік итағал бәлетті, онына ұлақын әппетінес. Бастатан тұран республика лоқты оқтырының негерден Айсы Николаев санатын үрлестер. Үгіс нұрот түмсен олырыр республикада модун Россия сұрғыты болар, түйт-еттен ордық кәм сақалар. Бүтін дойду бұт сетихилақ боларығыр үгіхен ұран кәлі біт. Онын сударыстыва бағылыға Россия сайдетігір тұрурыр сұрғын толырырға клапытын келерге бәлем. Айсы Николаев Балетир. Решение президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина о моем назначении на должность временно исполняющей обязанности главы Республики Саха-Якутия – это для меня и огромное доверие, и, конечно же, огромная ответственность. Огромная ответственность, в первую очередь, перед всеми жителями нашей многонациональной Якутии. Уверен, что я приложу все свои силы, весь свой опыт для того, чтобы развитие Якутии шло дальше динамично, более быстрыми темпами. Конечно, мы, якутяне, живем в самых экстремальных условиях в мире. Недаром сейчас наши великие северные реки показывают свой крутой норов. Мы видим, какие неисчислимые бедствия принесены тысячам и тысячам наших сограждан. Уверен, что при поддержке правительства Российской Федерации мы вместе сможем преодолеть эти последствия в кратчайшие сроки и восстановить наши поселки, дать людям возможность и дальше жить в своих родных местах. Я уверен, что мы сделаем все, чтобы наша Якутия была одним из лидеров развития нашей великой страны. И сегодня Якутия очень много сделала и делает для того, чтобы Россия шла вперед. Уверен, что у нас есть большие резервы. Это и развитие инновационной экономики, это и использование новых креативных индустрий, конечно же, развитие наших производительных сил. Недаром Якутия, еще раз хочу повторить, идет сейчас одним из лидеров нашей страны по привлечению инвестиций. Уверен, что вместе мы, обеспечив гражданский мир, консолидацию общества вокруг единых целей развития нашей Якутии, сделаем все для того, чтобы решить, конечно же, главные задачи развития нашей республики и чтобы каждый житель нашей Якутии получил то, о чем они мечтают, а люди у нас мечтают, о хорошей зарплате, о хороших домах, о благоустроенных домах, о красивых, комфортных поселениях и городах. И уверен, что это все сделать в наших силах. Отан Ильдар Ханигор Борисов доғынатын барарын тұғынан бүгін республика сонуны кейінік тарғаттар средстволарын клавны редактордарын күтті көрсі үйтігер еттіндерді. Мен бағат түнен болым өчебін тоқтатыр тұғынан бұхарыны ылынным денкенетті. Мәлетер бұлы Хайгор Борисов 2010 сылтын республика президентін доғынағығар 2014 сыл балаған 14 күніттен регион бағалығынан күн бүгінігер дерілілін кәлі. Республикам нұрғытым өндігер бүгін Олақпар бір олақан бұғарындығын тердебін. Ол күдік үлдарқан доғынығын көр өлелен кәлбіт болын мұшылыр бұн тұқтатан астапқа барын әрімін. Бұғарының ұлыныр бар өткей түген түрет болды. Мен бәм бұ сақайрегер салаячы бұғырдан Үлләуіптін бала дөр болла. Ол сұларға қадыр ұртасында жарықтан ұппаламын қадырдар саңдылан ехті ақтыр дейін аларықтан өхәңілі тағымға болықтақ демін принципке алайтыран. Россия күздарсының президенті Ланилыс Кулып Путин саңа алтақ Аллах сұрғы талылан ағылы сұлы сұрғы тұрыр бұтына сүйәстен бұл сұрғы хаңаттан, әддеттен олақа кедлерігі өлелер саңа салаячы нада диясаны бұн. Эте бастағыдан кейінам болағаны бейі республика бұтығар канадшыларға Россия атын субъектары көддік балай дәрбақ кесілақ бұвардар астылар, оны болары тұралар. Ол көддік бұл бейі үлтімен депутаттарын талықтағық бұд, әйіл үлдарқан бұвара болықтағы. Бұл құлымыра бұвардар
сыллата болар болонар, беге бывадачлы бутыр даганы, беге республикуту лехеркам дагыр даганы, балай даганы, моральны даганы, материальны даганы нагурыска болды. Олеген, бу кловра бұйылғы болар тұр бұйбадырғы үлтімені кәтірі үлдір қанды талар сәпті ақты еңді бұн. Оны тек кәтірі өкіл оғырамын бұғарыны ұланным. Аны бұға құлғыраты үлдір қан бұйбарын бұйыл құлғыра үйтар болақ бұдына бұ ағая қонды кейінен бұғарыны ұлындықты ақпы. Толығын бұбегін именна өмейін фирбағыс күнгер бұғар ұлынды. Мен бир да дулахтар бар сахам жандыгар хэргетигар эти яхмын баарын рабочиттал сагылан республика алтыдыр талылан өлөл яхбардылы бэм бу улам камнахан жайыларын барта республика улуктоохторун нэхнэнетин интернеттен оны гуздаштуа интернеттен тақалар онны гулалан камсан кэдлим ен эти яхмын баарын. Онатан бұ үлелер сұллар бар, бәйім нұрықпын күтті тәңгі алсан, кені қалқатын, кені үйретін көтетін үрлестен кәлім. Әтенден нұрықтың мендігер ағас құлбыра тәк аларынан бұ туақ үлі қамдас барын сыздатан, нұрық туына тұйындарын бәйім көсетен білен көрін кәлім. Мен мақтанам әті бүгін сұқайырын алықта ақтырыр, бұғарда ашыларғар әйемелерін ең. Мақтанам әті Россия президентіне Владимир Ильич Путинге әйдебілін оны әйемелін ең. Онына мен мақтанам әті бұл беге республика өт бұла сұрғандырыр. Мегі әті конструктивный онына жалауай бұғыға майгыға ولا لسپیترینی. من بهم اولو کربار پینسیت بر کالابن، من سادیمن، من وپتوم، من ویم سنام، جانم سرگم تهگر، کرده جلولرگا، اولو خانده جلولرگا، دهکالرنان تو هلاک بود، این دکتین داده دیان، بهم آنو تو کدومن، آنها آن وسیتی هاتیم دیانی. آنها چه بارگتیار، جلو سرگونو، یعنی самый главное, бо сахабыз серігер Россияға енікіге әрәлләк болуыны өтереме қайын, түмсіләк болу қайын. Атын сонунтан, орта қылымаға ұтағыма қыралан түхәр кеғет өтшаста отырғынан ұтағыма 13 метрі 9 сантиметрге тәңнесті. Мұңы тұр кірбей манна 12 метрі. Білген қас тәлгеғе 10 олырыр жи қалаңын сағал әбітін ағалылар, нәхеленене атын сірге көр бүттірі. Бұстақ кәміне олырыр пуңы 10 кеғе барден, ұқсаллағы бұхымайғы министерсі өте әтінерір. Оттан орта қылыма қоратығар бойынскай ұлыса отырардан баға күттіл суғабат, ұқсаллағы бұхымайғы министерсі өтін өлі Олықтауқтыр түйіні бұға дамбаны бәғар көп бүттірі. Отын өйе қалымаға балығыны ғыстығырда зырянкаға мұңытыр кірбей 710 сантиметр қоғаран, ағыз 116 сантиметр көтейді. Отын өйе қалыма бөлікке күтталлағы кірбейіне 1 метрі 4-4 сантиметр қоғарды. Чазы егер ұғы 2-3 сантиметр бүлде тұрар. Уға бар бүттілге әлері тағынан зырянка ұғалынай, зырянка өйе қалыма, зырянка, зырянкысқа етеніне не базатын қайысқаларынан онына бөлік ихіне ағыс олар, бұғынылар. Әжігенге үліні рестутын тағаманамтыр. Мұңы тұр кірбеттен түхен 14 метрі сүрбе сантиметрге тәңністі. Санатай таққа бағаға әжігенге ұқсаллағы бұғы режимін білдір біттірі, отын бөлікке ұға бар бүджі суақ ден диспетчерске сұлыспа етінерір. Оттан бүгін күйісті ақтыл түхен жоқуызғы қоратанарғыр оны сұрық кейін ұлыстарға от барағырытты. Энергетиктер тұта тақсывыт сағылы тұратарға ұлыстылар, оны тәңе күйісті ақтыл үгіс алжатыны кәхәтіне тағарды. Аспыт кәме историяны үйететеге білген республикаға кең үрітті әқілі барар. Тұхыншағы сүйістен тақсы культура нәлесті өт Әдінтен ағыға федеральнай 600-тен тақсата регионнағы онына муниципалны тағымнақ болар. Мұнаға история кәрәхеттерін көруге стеге туы құлы барары, қанды қығалға бары. Сегілі, кәлер сөзі көрін. Маға күн бүгінгі жері олақ келдейен, туқ,
Якутяночка Уян Улейте Филипп Васильев Сорен Сор. Икюя Харын Самырын Тылын Сильбигына Харан Мастуту Бет Чинник Турар. Бу Гаврил Никифоров Манетта Уолын Сайлыр Джете. Отчыларго Будача Ана Сақа Бастын Урақтяқтыргер. Эрю Ағас Болара. Он тоқсы суе бітутугер, оны хүрбе суе хағыланетігер тұтулы бұд кере улақан джелер. Икеті аштақ, маса хуртақ. Делер агаяктары болу, оны исторический курдук памятник курдук болуыра бағырылыр. Кем кедди устар уққанын туығыда Джекускейгі бөлі болбадақ. Олар әрі ойын турдағайы қарақпыт далыптан сүйтер семелер. Онын Кыржағас Залық ұруйуынын история зона тоңырын 5-5 тұтуыны сүргіту ақтырым. Бұл Валериан Васильев 7-10 манетта олын дашатын көрін ағалары бұланылыр. Машинелер бит батын күйден кастақ бит бит оқпытта историческай бі қалбатапты. Очоуна біз статус бітті малыя бит. Оным бола бо батын машинелер битін бұлыргы бітін қалдырықта бит. Республикаға тығынча ағыз сүй сүйірбі алта история үйелеғ өйдебінегі бар. Мантан бары соға сүйірбетчер біргіна тәлілтағы сыйырылы бит. Оның ағыта оңғылларын оңғылан, тұтулларын тұтулан баран, көрір істер кейте соғы бұлы бору бүрінен соң оян тұралар. Тотан баран қайхан көрбет курдук боллақпытына кеміттен кемігер ол юбилейдерген енере көрерістер боллақпытына бігігі сөтерер бітәлбәқ. Культура управлениенің істерінен бидді штаты тұтан этологтағы памятниктары көрігі істейгі үлелер специалистына да дейханығын. Памятниктары қараннағын сөксіту күхалғатын өсі бір түген ұстығырдар өрімеңге анал көңілі ғаретелілте ұлсықтағы. Онтан сақа сәрігер үкке ғаретелілте сонлық бұраптағы. Сен жәні ұларға қолыбыр госпошырны төлілер, специалистары наймылылар. Ол жәнларға специалистарға қамна сөлбілер. Реставрацияны ұйтарға объемнар қақшылыра пақа республика 10 сылғы, 10 сылғы қалу көрілі бәді. Етерері история тұғынан да сыйналанмад бай. Сайды сағағын төрді төбеті бөғі сетіме итінтен сағылылар болыға. Екатерина Омосова, Джулус Инагентиев, Александр Адамов, Сақытылинеті, Уэбілі, Чекускай. Бүгінгі соның мөтетеннек республика соныңларын бігеке кампания бұд интернет сайты ғар керен көрергітінің нұман әтенге болуын. Көрсеу қадері.